Andara, Suchel, Hordibolo gari khungsa borok tubinai, nok khuk, sobai kang sama nok khungtlam. Ang khe bo kunu mungsa kharwi yokha, ani bihik no hwnkhe bo bui kalangkha. Ani dara, mo hai khe borok kwbangma tubinai, ani nok rok, akorok bukhuk nani tubui phaiphikha borok. Mo hwnkhe chini parani borok ta. Aphuru omo se tei borok bang, omo se da borok bang, tei da borok bang. Mo songno borok bango. Gari khungsa borok. Borok yago omo hai khe da wng latha twilaijak. Bebak no latha, latha sonta ruwa tuwa bebak twilaijak. Ruwa da rok, akorok bebak twilaijak borok. Ana dada Suchel, haikhe borok twi phaikha gari khungsa borok. Mo hai borok kwbangma. Aphuru bomswk kirimang singchang tongkhana na? Aswk rwka rwka. Mo haino gari rok borok kiri tongkha, tamjani, tamjani wngwi phailai baikha hinwi nai. Wano tongkha aphuru, ang hokang khe achugwi tongo aphuru. Aphuru borok khachigwi de thanglai na ki himde thanglai? Himwi, himwi phailaio. Himtho, nailigina himtho. Omo le tabuk borok kom siko. Borok kom siko nai sana thang khe. Aphuru burai 10-15 jona borok hwnka khe bwswk bangwi tongkha na. Aphuru omo khe bokhok tongo na. Bokhokjak, bakhe bokholai tongo, drum daram khlai na haino lengkano. Khalai khalai tongo. Hingke bebsa nok bagwi tini bo haino hai video update khe twi phaijak. Hingke bebsa nok thumbnail title no kaham khe saimano eba kaham khe buji mankha na tini video bo bai no. Hingke bebsa tini video wngkha haino hai belai kheno uanama singcha eba danak sinak mamtwi kasai phaikha. Tini video belai no uanama singcha eba kirima singcha. Hingke bebsa nok tini video ni kisa puila tini paithak jora twi kaham khe nai tongdi. Tamni hwnle bebsa tini video wngkha belai no uanama singcha. Hingke bebsa tini video wngkha obo hai se tamni hwnle haino hai chini khoroksa takhukno haino hai bini bwta haino hai horsani horo haino hai nok nukhung eba jotono nok nuk jotono swbai kwlang thabaikha, hingke belai kheno chini takhuk tabuk belai kheno chini social media o kharmung sijak khlainai belai kheno kok sawi khwnarikha chini tei lukusongno tei tabuk tei bukhukno tei amoni yagulo chini o takhuk wngkha bini bwta bai bui bo kwlangjakha tei bo kharwi se yokso tei bini bihik hingke thik khe swprakgwi kwlangjakha hinwi sakha chini o takhuk. Phaidi hingke bebsa chwng bisi kok sayawi haino chwng chini o bujaknai takhuk bini bwta bai bujaknai takhukni bisingtwi eba bini khukni bisingtwi chwng kisa kaham khe kok khwnai nalaina. Bebsa nokbo puilano video screen nugwi kaham khe sai mankha. Phaidi hingke bebsa chwng bisi kok sayawi haino chwng chini o takhukni khukni bisingtwi eba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe nai nalaina. Hingke bebsa no kisa kaham khe nai tongdi. Andara, Suchel, Hordibolo gari khungsa borok tubinai, nok khuk, sobai kang sama nok khungtlam. Ang khe bo kunu mungsa kharwi yokha, ani bihik no hwnkhe bo bui kalangkha. Ani dara, mo hai khe borok kwbangma tubinai, ani nok rok, akorok bukhuk nani tubui phaiphikha borok. Mo hwnkhe chini parani borok ta. Aphuru omo se tei borok bang, omo se da borok bang, tei da borok bang. Mo songno borok bango. Gari khungsa borok. Borok yago omo hai khe da wng latha twilaijak. Bebak no latha, latha sonta ruwa tuwa bebak twilaijak. Ruwa da rok, akorok bebak twilaijak borok. Ana dada Suchel, haikhe borok twi phaikha gari khungsa borok. Mo hai borok kwbangma. Aphuru bomswk kirimang singchang tongkhana na? Aswk rwka rwka. Mo haino gari rok borok kiri tongkha, tamjani, tamjani wngwi phailai baikha hinwi nai. Wano tongkha aphuru, ang hokang khe achugwi tongo aphuru. Aphuru borok khachigwi de thanglai na ki himde thanglai? Himwi, himwi phailaio. Himtho, nailigina himtho. Omo le tabuk borok kom siko. Borok kom siko nai sana thang khe. Aphuru burai 10-15 jona borok hwnka khe bwswk bangwi tongkha na. Aphuru omo khe bokhok tongo na. Bokhokjak, bakhe bokholai tongo, drum daram khlai na haino lengkano. Khalai khalai tongo. Omorok pura yang twi hai khe bokhok tongbai na phuru. Yang ukuluk rok bo da tong. Bol tongmani bol rok, bol sabra khlaijak tini abo bebak soto khe sabra tin tan. Bol ko. Omo hai khe nukha khe nwng khe ma kharkha na? Ma kharkha ang, ma khe nukha ang kharwi ma thangkha bujnai kirinai. Borok phano pai, aswk pai, borok le borok ano sajung tang phano yachak bo hamya. Hayang kalai kiti khe kunu mungsa khai ma thangkha nokni. Abo pore ang nogo phaijak liya ta. Ano yachak yasa hamya, kunu mungsa sang khali yok sio. Ani yachak bisa chekhe norok naidi ko ani o yachak khora tisang kunu mungsa khali yok sio bujak nini. Khari me, khari, khari khe ang bo bujak khamano. Kuno mote khari yokha ang bujaknani. Ang dara ano buna nai phuru. Ang kuno mote khari yokha khapung maya kalai kitik haino. Haino wasa chokro khogo wasa wngkha ang o yate Khang takde buksong obo gothona wngkha Bisramganj Kamra Colony Sombo Debbarma ni gothona. Bini takhukno bini asol dara bai horo gari kupulung khlai borok tubuinai tinta nok bokhokjakha tai bihikno bo bui kwlangjakha. Obo asol gothona tamo chwng tini kisisa khwnai naileno. Ang dara horni 4ta o phainai gari khungsa Bolero khungsa gari borok tubuinai phainai nok rok lutpat khlaibai swbaibai bokhok bainai bebakno ang khe bo bujaknai kiri kharkha ani bihikno hwnkhe bo bui kwlang thangkha. Gari bo nok gana no bathak phai tongphaikha, bathakjak. A gari no ang number saimaya pori, porina rwngya ba number naimanliya ta ang hai ma kharkha, bujaknai kirinai. Koita gari phai? Gari khungsa no phai, Bolero gari khungsa. O gari sabni? A gari bujai bo wansani wngano. Bo logi o koijon borok twi phai? Wngano prai bini gari o anto 10-12 jon kabano borok twi phaimani. Kun manwi twijak da? Kun manwi twijak ne gari ni yak khali ongkhorma simi nukha jak ang aswkno. Mo wansa da Tiprasa bini logi phainai rok khe? Bebak Tiprasa mang. O jora phaio na? Gari bo nok gana no bathak phaijak. Aphuru ang ma kharo. Nwng nini dara bai agi walaijak bulaijak rok tong nwng kok banglaijak rok? Bo bai kunu kok banglaijak rok kwrwi. Ekmatro ano kol kwrwi, hai kwrwi. Ang tini bagwi obo wngwi tongkha hinwi kisa rai rijak ang. Rai rwmani pore hinkhe no bo borok phai nukphainai ano case ri kang thangkha thana o. Thana o case ri kang thangkhe no police rok phainai ano nukphaikhe no matha kha phnangkha dalkorok opong nangjakha. Bini mungwi haino hai dalkorok case swi tang thangkha. Puila bahai khe norok puila tam chenglaimani tamno twi kok banglainai rok? O puila bagan rai rijak ang kol painani hinwi nai. Abo phuru a rama dino kol sui maya. Mas kaisa kaisa. Mo khe nini daran, nini daran bagan? Mas kaisa kaisa rajakya. Oro nini twi tong? Nwng bono swngwi da ra? Bono ani mobile bo kwrwi, ang bono swng horjakliya, ang khe a dino je dino jatra khlai rai rwkha, a dino borok phai haji. Nwng koita rakha aphuru? Aphuru bisi ya 100-200 mono rakha ta. Acha, nwng sal phalwi nai rang nanani hai ta? Tam painani bagwi? Twi nwngnani kol painani bagwi. Hwnkhe? Hwnkhe phai borok nukphai khe ano kutugwi nai, akoino borok bisingo thangwi nai, ani mungwi nai case ri kang thangkha borok. Hwnkhe a case mama loge loge no police jaga rok sariko sok paikha, 3:30 o. Nini ro? Ano ro. Hwnkhe? Hwnkhe police jaga rok nukha hwnkhe ano nukha hwnkhe omtwi khora borok no bo bagwi case rw. A darkorok hai hinwi thangkha. Hwnkhe a darkorok no hwno bini mungwi se case rinai tabuk hinwi nai. Haini darkorok bini mungwi no case rinai tang thangkha. Hwnkhe nwng a dino o rubber ramani khe bwtwi rok ma ma phalkha sa? A dino rama dino kosi phai hwnkhe bwrwi ma thumno bo ma thumya tei. Mas kaisa kaisa game khe kos phaiya bwle bagan bo. Haino bata sa hai ta kalai tongpai bini. Hwnkhe o ramani khe bo bai khe khobor mankha sa? Sabo khobor rwkha sa? Sabo jeno khobor rwkha sa, saimanya bini porijon, bini phone number kwbangma tongo yang wansa bai rwo. Bo wansa jeno phone khlai rwkha, bo saimanya ta. Hwnkhe nono tamo khai phaikha, bo tamo hwn paikha, obo rama nukha hwnkhe? Nukha hwnkhe ano nono jeli mai khopsa charinai yakarnai. Nwng bahai khe kol painai twi nwng nono nai nwng phansa hinwi nai. Hai hinwi borok kutugwi thango ano. Hwnkhe ang khe case hinwi khe risi thani khe khatungna khe ma khatungna jelo. Tang phani nai risi risi di dagi hoko to bongno dagi khe ko. Thas thangwi ro kutugwi no kuno lak pori khe hinwi nai. Asol dara da nini bo? Asol ang dara no. Buma kaisa ni? Chwng buma kaisa ni, bwsa. Bupha khe alada alada da norok? Bupha khe alada alada. Sinil phuljak phuru bono logi twi phaikha ta chwrai kwlwi o. Bo hwnkhe, nini dara, nini dara mung tamo kumo? Suchil. Nini dara Suchil hwnkha hwnkhe puila buphani bwsa da? Bo prothom songsarni bwsa. Nwng hwnkhe? Ang khe ditiyo ni wngkha ta, ditiyo songsarni bwsa. Nini babu to tongkho? Ani babu thwikha. Ni amale? Amo thwikha. Khe bini bupha le to tongkho? Bini bupha to tongkho khe abo le saimanya. Bini bupha ni para bo jaga, jaga abo saimanya. Norok buma khe thansa wng tongkha, bupha khe alada alada ta? Bupha simi alka alka, buma khe thansa no chwng. Agi o norok kwthalai de tonglai? Agi bo kaijak phuru mililai tongo, sikla, bo sikla tong phuru kwthalai tongo. Kunu kok bangya. Nini mungwi jaga rok to tong? Ani mungwi to jaga kwrwi, bo ang chwrai phuru no bo bini mungwi khalai nai pekha bo tang khalai. Oro jaga rubber bagan, o jaga o bwswk tong jaga? 10 kani, 10.5 kani tongmani 2 kani phalkha, tei 8.5 kani jaga. Abo boda phal? Abo bono phal, 2 kani jaga bono phalwi bono rang tong thangkha. Hwnkhe tai nong jaga te tong? Tei kwrwi, omo simini jaga. O beng bini mama? Bini mung, nini dam tong? Ani kisi kwrwi, ang o jaga, boro jaga rwkha ang nok tangwi tongkha tako. Yang kisa phunukgwi do. Bini bagan. Yango. Pura bini mamang ta na? Acha. Yang ayang khatam nai khlainai. Yang kha halap. Hwnkhe o kaiphuru rogo khe? Mo rubber kaiphuru, hokphuru, thokphuru, nwng khe da ma khlaikha? Ang mang se khlai, bo kaiphuru simi ek motor bo chara kaina phuru labour simi nakha, bolong hongnani, hakor chongnani, bera rwkha, chara paitokha, labour nai kai kalangkha, paikha ses, aboni pore khe bo tei oro bagan dekha, dekha sakhe phano kwrwi. Masa waisa phano ang bono nukya chehera. Ang mangso yathek hamya twi bagan rokho khlaio. Oh, o tor phuru char phuru bebak samung khai phuru nwng mang se na? Nijini takhuk okoro ba bopsa khe ang kisa le masa hinwi ang bo. A hijab oi nai bagan kisa rokho khlaijak tako. A tabuk a rokho khlaima se tabuk masa ya. Ano hwno buphang da, nono buphang phangsa soriya. Haini tong bo ano. Buphang bagan bangsa soya. Nwng khe bono dara hinwi manwi tong na? Oh, bono ang takhuk okoro ang hinwi ba manwi tong to bono ang bo. Nono khe bo buphai hinwi maniya? Maniya. Bo hwno ani ang phaiya bo. Bini bupha bo alga, ani babu bo alga. Bo ani ang phaiya. Bo hai, hai hinwi, hai hinwi tongo. Omo hwnkhe agi chwrai phuru theke norok omo khe khaklaijak na tabuk da khak? Agi chwrai phuru to ekhano tongo. Bo jokhon oro kaijagwi borjak hwnkhe bo thang paikha bini bwkha song para o, Suto Mura o. Hwnkhe ang simi se oro noksa.